Hai guys, balik lagi sama Ye di sini dan kali ini aku akan review sebuah keyboard Digital Alliance Mecha Sport Blue Switch. Keyboard ini aku dapat pas flash sale ya guys. Jadi aku dapat harga 299 dan itu masih dapat diskon lagi 10% dari Lazada dan free ongkir ya guys. So, ini murah banget sih. Langsung aja yuk. Aku akan unboxing ini. Oke guys, ini dia kemasan luarnya dari Mecha Sport. Sini ada tulisannya 60% size keyboard. Jadi dia nggak full, nggak 10 kilos juga. Jadi lumayan kecil, compact. Packingnya lumayan oke guys, jadi dia rapi dan kelihatan eksklusif. Di belakangnya ada layout keyboardnya. Langsung aja, aku akan buka kemasannya ini. Enjoy being a pro. Siap. Oke, ini ada kabel USB-nya. Kabelnya udah braided dengan gold plate. Dia kabelnya copotan guys, detachable. Oke. Lalu buku manual Mecha Sport dan garansi. Ini bahasa Indonesia. Terus ini dia keyboardnya, key puller nanti untuk nyopotin keycapnya. Dan ini dia yang paling penting guys, keyboardnya. Wow. Oke. Wow. Compact banget guys, bisa kalian lihat. Langsung coba. Wow. Ini clicky banget karena aku dapat yang Blue Switch, Otemu Blue Switch. Jadi pasti clicky banget suaranya, ringan tapi build kualitasnya sih lumayan solid. Jadi aman lah untuk ngeklik yang bertubi-tubi. Terus perbandingan ukurannya ini dibandingkan keyboard Miniso aja masih lebih kecil guys. Kelihatan kan? So, ini compact banget, praktis, bisa dibawa-bawa kemana-mana. So, next aku akan review barang ini guys. Ya guys, langsung aja aku akan review keyboard ini. Yang jelas, aku akan coba LED-nya, ini biru, keren banget. FN dan tombol ini. Wow, ini ada beberapa pilihan mode lampu guys. Ya. Oke, ini standby nyala. Ini pas kita pencet langsung nyebar gitu guys. Oh, oh. Ini nyala pas kita pencet huruf-hurufnya. Oke, ini dimming biasa. Dan ini seperti disco ya guys. Oke guys, overall keyboard ini oke banget untuk ngetik, enak,
ada LED-nya, dan yang pasti aku dapat harga ini murah banget. So worth it lah untuk ku beli. So itu dulu guys, review kali ini. Kalau kalian suka boleh like, comment, dan subscribe channel aku. Sampai ketemu di reviews berikutnya. Stay cool.